Ja, was hammer dann da? Ja, und? Schrottteile. Soll ich mir nachschauen? Aha, die Kundschaft is auch schon da. Ja, is gut. Und ab damit. Wer mag noch? Er da. Der Typ mit der Keule. Pass auf, ein Schrottteil. Wahrscheinlich da unten. Aha, seht das? Ja, da haben sie gehaust, die Brüder. Moment, Muni. Ja, du so mal, ja? Dumme Sau. Was hast du davon? Wer von hinten tritt, wird erschlagen. Wie schaut denn aus? Nehmen wir so einen, hä? This might fool them. Jawohl. Der rührt genauso. Was ist denn der da? Ein Flammenwerfer. Ja, bei der Kiste ist das Handling besser, gell? Als bei meiner. Der dritte Signalpunkt. Kommt ja bald einmal. Da oben? Ja gut, hilft nix. This should provide a good enough view. Ab in den heißen Wüstensand. Da sind wir. Pass auf, einmal markieren. Fernglas. Ja, und? Das könnt mal e Brück gewesen sein. Ja, und was möcht er dann? Was haben wir da? Dieser Wegpunkt. There. Das ist Gastown. It's buried. Wo ist der? Da und? Erreiche die Kirche. Das ist eine Kirche. Wo ist er? Einfach rum die Kirche. So, wie schaut denn da aus? Finde den Nahrungsvorrat. Da ist er ja. Pass auf, ich komm runter. Big. 13 Schrottteile. Ja, wie schaut aus mit Trouble, ha? Haben wir Gegner? hammer dann da? Das is der Altar. Oh, da sind die Priester. Nein, brich auf. Er zeigt aber, wo zeigt er hin? Da hinten. Gehn mer da rundum? Net, gell? Nummer 7. Das is das Relikt, das ich net brauch. This was set up as an emergency shelter. Aha, da schau her. Da geht's obi in die Gruft. Nummer 8 und 9. They're trying to shield themselves. Or shut someone out. How do I get past this? Ein Kanister. Wer? Hat jemand Probleme? Ja, was tu ich dann damit? Wo soll ich springen? Das Klump? Wart einmal. Hammer gleich. Woll. Wart einmal. Nimm noch mit. Man weiß ja nie, gell? Pass auf, da geht's obi. Wo sagt er dann? Achtung, Feuer! Ja, da brennt sich die Hoor weg. They barricaded themselves in here. And never came back out. Here they are. Just like she said. Pallet's ready for pickup. Better head outside. Ja, da schau, Brotzeit. Markiere draußen den Standort für Pink Eye. Moment, da friers ich mich voll. Ja, der mir sagen, mehr als Hundsfutter gibt's da net. Was möchtest du da? Geh weg da. Schrottteil Nummer 13, seht das? Alles abgeräumt. Kann ich wieder ufftrampeln? Oh. Ich wollt grad sagen, es gibt keine Gegner da drin. Scheinbar doch. The explosion attracted attention. Wie schaut denn aus? Braucht einer Aufmerksamkeit? Die kann er haben bei mir. They're here. Und dort wieder einer. Positiv verlaufen. Da, du so, ja. Dieses Hirn. Jawohl. Das war der Schildbrecher. Dann nochmal. Okay, fix. So, mir klappt das. Ich bin schwer geworden. Hier, der Kasperl. Du, gell? Ja, die war doch verkehrt. Hat er Kanister? Schon, oder? Geht schon. So, hier noch. Hier, Schlingel, wie schaut denn aus? Jawohl, geht im Dreckert. Ja gut, das war's. Der die Mona. Okay, Leute, sind wir wieder draußen an der frischen Luft. Unten war's so stickig. Und dort einmal markieren. Und da für Pink Eye, damit sie sich auskennt. Neue Ödland-Mission. Ja gut. Bei Gelegenheit. Jetzt fahren wir. Wo fahren wir hin? Schrottpaletten. Haben wir Bauteile? Nicht, oder? Ja, dann fahren wir halt. Wo möcht ich denn hin? Wir könnten, ne? Wie schaut aus? Ja, komm mit um. Die Schnellreise. Pink Eye. Pass auf, ich schau mich gleich mal auf. Da könnt ich was bauen. Madenfarm. Kann gebaut werden. Ja, und wo? Was haben wir denn da? Die Madenfarm. Volle Gesundheit, ja, ganz gut. Und dann kann ich noch eine Waffenkammer bauen. Pink Eyes Festung verbessert. Ja, wohin die gute Frau? Die hat nämlich noch e Mission für mich. Tales of you echo into other worlds. Did you find the place in the picture? It's along the old highway. We are done prepping. My children are ready. The long journey awaits. They won't even make it through Dead Baron's Pass. I would ask you one last favor. The way I see it, only you have the skills and experience to get the truck through the jaw. Once we're safely out, my children will assemble the ship and set sail. What do you say? Not for free. You'll be rewarded. Exodus. The truck is set up outside with the dune barge and all equipment packed in tight. Good luck, traveler. We all need it. My children will meet you and the truck at the edge of the Great White Seabed.